Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am y fraint eto cael dod ger dy fron. Bendithiau'n hamser nawr, i ni yn gofyn i ti i agor ein llygad, i ddeall ac i weld rhyfeddod y geiriau'r carolau yma a rhyfeddod yr arglwydd Iesu Grist a'r iachawdwriaeth yr efengil sanctaidd. Te'r bendithiau ni nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Hoffwn ni edrych ar y garol siau'r gwynt, ac mae'r bennill gyntaf, ond ydyw yn gosod y cyd-destun. Mae e'n cyd-destun hyfryd, mae e'n disgrifio'r sefyllfa fel ag y mae e, siau'r gwynt wrth fyned heibio'r drws, a mae'r ar ei gwely gwair wyliau ei baban tlws. Syllau yn ddwys yn ei wyneb llon, gwasgau gwaredwr y byd at ei bron, cannau ddiddanol gan. Cwsg, cwsg fan wylid bach, cwsg nes daw'r bore iach, cwsg, cwsg, cwsg. Dyna chi bennill hyfryd yn dangos y cyd-destun, ond dyna chi yn y canol yn rhoi cipolwg o beth i ni'n mynd i gyfeirio at yn yr ail bennill. Gwasgau gwaredwr y byd at ei bron. Yn gwybod hyn, roedd hi'n gwybod bod yna rhywbeth arbennig yn digwydd fan hyn, ond oedd. Roedd hi'n gwybod fod hwn o'r nef. Roedd yr enedigedd yn wirthiol, ni'n gwybod hynny, roedd hi'n gwybod hynny, roedd Mair yn gwybod hynny. Mae genedigedd gwirthiol oedd wedi digwydd. Roedd y paratoad wedi bod yn un rhyfeddol. A roedd hi'n gwybod fod yr un oedd yn mynd i cael ei eni ohoni hi yn mynd i fod yn waredwr. Mae'r Meseia, yr un, roedd yr holl broffwydi wedi sôn amdano. Roedden nhw gyd wedi dweud yn fanwl am yr Iesu. Ble fydde fe'n dod, be fydde fe'n neud, o ble fydde fe'n dod. A byddai'n gadael i gartref yn y nefoedd ac yn dod lawr i'n plith ni. I wneud rhywbeth yn arbennig ac roedd hi'n gwybod hynny. Roedd e'n dod i fod yn waredwr. A dyna ble roedd hi yn gwasgu y gwaredwr at ei bron. Yn ei fynwesu fe, o na fydde'n yr rhai yn mynwesu'r arglwydd Iesu Grist at ei bron. Dyna chi, tristwch, mae'r proffes heddi, dwi ddim yn siŵr os allan ni ddisgrifio fe yn mynwesu'r Iesu, yn ei ddwyn yn agosach ato ni. Mae yna rhyw fath o ei gyffwrdd o bell. Mae yna rhyw gydnabyddiaeth ohono fe. Rhyw broffes cyfleisydd heddi gan amla. Ond ond ydyw yn hyfryd pan ych chi'n gweld rhai sydd yn mynwesu'r Iesu ac yn ei wasgu at ei bron. Wel, yr oedd Mair yn gwybod, mae hwn oedd y gwaredwr. Roedd e wedi dod i achub pobl o'i pechod. Roedd hi'n gwybod fod hwn wedi dod i ddelio gyda problem y byd, sef pechod. Yr hyn sydd yn dod â tristwch, marwolaeth, salwch, yr hyn sydd wedi dod ar gymaint o ryfeloedd i'n byd ni. Pechod wedi peri hyn. Yr hyn sydd wedi peri bod ni'n cwrylad yn gilydd, bod ni'n gas yn gilydd, bod ni'n hunanol, bod pobl yn dwyn. Oedd hi'n gwybod, oedd yr un peth yn digwydd dyddiau hynny. Ond oedd hi'n gwybod bod hwn, yr un a anwyd iddi hi, wedi dod o Dduw o'r nef, y Meseia, gwaredwr y byd ac mae'n ei gwasgu. Mae'n edrych ar ei ole. Mae'n ei fynwesu fe, ond edrychwch. Mi roedd hi hefyd yn ei fynwesu fe yn gwybod ac yn dweud cysga nawr. Achos mae yna dyddiau caled o'th flaen. I ti wedi dod i wneud tasg ac mae'r y dasg pwysica sydd erioed wedi cael ei wneud ac erioed a fydd yn cael ei wneud. Ymhlith a fi nent y ddaw does debyg iddo fe. Does dim cwestiwn yma peth. Does neb wedi bod fel ef, does neb yn mynd i fod fel ef. Mae'n unigryw ac yn yr un peth yn ei dasg. Does dim tasg fel hyn erioed wedi cael ei wneud ac fydd dim tasg tebyg yn cael ei wneud. Dyma oedd y dasg pwysica gan y person pwysica. Mab Duw wedi dod i ddelio gyda'r broblem fwyaf, y broblem mae'r byd yn ei wynebu ac roedd hi'n gwybod hwn. Ond mae'n dweud cysga nawr fe babi bach. Achos mae yna ddyddiau caled ac mae'r ail bennill yn ei ddisgrifio fe. Cwsg am dro, cyn daw'r bu geiliaid hyn. A dod i seinio clod, wele mae'r doethion sy'n. Ac yna y darn holl bwysig yn y garol yma, cwsg cyn daw Herod a'i gledd ar ei glin. Cwsg fe gei ddigon o fod ar ddi hun. Cwsg cyn daw'r groes i'th ran. Cwsg fan wylid bach, cwsg nes daw'r bore iach, cwsg. Dyna chi ddisgrifiad, roedd hi'n gwybod. Mae Herod yn mynd i ddod.
a'i gledd ar ei glin. Ond roedd hi hefyd yn gwybod cwsg fe gei ddigon o fod ar ddihun achos mae'r awr yn dod, yn agosau. Cwsg cyn dawr groes i'r rhan, y groes. Dyna pam ti wedi dod. Dyna pam mae'r proffwydi wedi dweud y fod i'n mynd i ddod. Mi roi ti mynd i cael dy hongian ar y groes, mae'r hoelion. A mynd i cael ei daro mewn i dy ddwylo di, i dy draed di, yr yslis mewn i dy ochr di. Mae'r goron o ddraen mynd i cael ei wasgu dy ben di. Ond yn fwy na hyn fe fydd y tad yn troi gefn arnat. Ac yno fe fydd yn dy gosbi di, ac fe fydd uffern am ei holl bobl yn cael ei osod ac cael ei arllwys arna ti. Fe fydd cosbedigedd am ein holl gamweddau ni yn cael ei roi arna ti. Dyna chi ddioddef. Dyna chi boen. Dyna chi erchylltra. Y groes. Ond dyna chi brydferthwch, fe ddath yr Iesu i ddioddef hyn ein mwyn ni, mwyn ein hachub, fel gwaredwr. Dyma oedd y cynllun. Ond mae fel bethau Mair yn dweud, mae yna ddyddiau caled o'th flaen. Mae yna ddioddef erchill. Ac felly, cwisga nawr, tra bod cyfle, achos mae yna frwydr i ennill iachawdwriaeth. A dyna chi frwydr fe nath yn do. Mae'r Testament Newydd yn dweud wrthyn ni, darllenwch y Testament Newydd, fe darllenwch chi. Fe nath yr Iesu ar union yr hyn a ddath i'w wneud. Arweiniodd yr oedd yn carlamu yn ei daith bywyd at Jerusalem, at Calfaria, at y groes. Pam? Achos roedd eisiau dod i dalu'r pris am ein rhyddid ni. Fel ein bod ni'n cael iachawdwriaeth. Na fydda na rai heddi yn dod i weld yr hyn am nath yr Iesu drostoch chi. Ei fod wedi dod i ddioddef poenau'r groes. A chymeryd y gosb yn eich lle chi. Na ddewch chi ato a derbyn myddeian sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Gadewch i ni weddio. Diolch i ti felly o Dduw, unwaith eto am yr arglwydd Iesu Grist, am iddo ddod fel baban, yn gwybod yr hyn oedd o'i flaen, fe ddath yn wirfoddol, yn gwybod y dioddef y byddai yn ei wynebu, y byddai'n cael ei groeshoelio ac yn derbyn dyddi gofaint di yn cael ei dywall arno. Diolch i ti o'r holl alluog Dduw am yr efengil sanctaidd. Bendithio ni nawr, bendithio'r cyfnod i'n hyneidio, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.